Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì nyob zoo yom. Hôm nay mình sẽ làm một video nói tiếng Mông cho các bạn người Mông xem nào có ai thích video của chú bộ đội Dũng Ly không nhé. Nyob zoo ib tsoom Hmoob, hnub no kuv ua zaj video hais lus Hmoob no nyob rau hauv YouTube Short no seb nej cov Hmoob nej mus hauv YouTube no puas coob na. Vim hais tias ntawm no hauv YouTube no rov fab tsiam lub Short no meem ib yam kauv tom TikTok lawm na. Es kuv ua lub YouTube Short no seb nej puas pab saib kuv cov video no ua si tej. Nej pab txhawb nqa kuv thiab, muaj dab tsi los kuv mam txhawb nqa nej ib yam nkaus li thiab. Ua tsaug ntau, thov kom nej txhua tus noj qab nyob zoo nyob rau 2023 no. Txhua leej txhua tus ua lag ua luam tau nyiaj tau txiaj ntau li ntau xwb thiaj tau tus hlub.